matautia Naia faya mea matautia Naia faya mea matautia Miano na suafa paria Levinga, hallelujah. It's a tawi, letua, levinga, hallelujah. Vialona suava paria. Hallelujah, my sopatimo Yesu lenei tayao. Hallelujah, hallelujah. Good morning, worship team. Oh, hallelujah, good morning. Lift them up, lift the name of Jesus this morning. Fia lau fai pese amene, oli lau fai pese. Esi le swafo Yesu lenei tayao. It is an honor and a privilege to stand before our Ma'aola family this morning and serve you by leading you into the presence of God. Hallelujah. Come on, music. Let's go. I will come into your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You deliver me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher, exalt his holy name. Lift him up, lift him up, his name be lifted higher, lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher, exalt his holy name. Your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You deliver me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name.
His name be lifted higher, exalt His holy name, exalt His holy name, exalt His holy name, exalt His holy name. Lift Him up. Hallelujah. Why don't we give a hand for the Lord this morning? Hallelujah, hallelujah. Me atato si tiele swafo Yesu. Eto si na mayanganga ile mamalu ale tua. Amene. Hallelujah. He is the master of the wind. He is the maker of the rain. So se te mi lava tato langona ina ile malulu. Bo le vevela foi. Atimo aso amatangi foi aso. Even with our lives, be amatangi ia tato wolanga. Just know that God is the creator of the wind. God is the master of the wind, and He is sovereign. Amen. Ole tue pule awao. Mele tatu titapua ya teya le netayao. Hallelujah. My boat of life sails on the troubled seas. Even there's a wind in my sail. Oh, but I have a friend who watches over me when the breeze turns into a gale. Oh, my boat of life sails on the troubled seas. Even there's a wind in my sail. Oh, but I have a friend who watches over me when the breeze turns into a gale. Oh, I know the master of the wind. I know the maker of the rain. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. Oh, I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yes, He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. Sometimes soar like an eagle to the sky. Among the peaks my soul can be found. Oh, but an unexpected storm may drive me from the heights. It may bring me low, but it can't bring me down. Oh, I know the master of the wind. I know the maker of the rain. Yes, He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. Oh, well, oh, we know all in the tangi. Oh, Yeleni. Oh, we know Yeleni Faria. Oh, me taitasi. Be amabaya. Let's enjoy the susululela. Oh, we know. Sato pipese patasi atuai. Oh, well, oh, we know.
ama vai ofa na tito e vasu sululela o wilo le matai o le matai o be ama vai ofa na tito e vasu sululela o wilo le matai o le matai o be ama vai ofa na tito e vasu sululela o wilo le matai o le matai. Hallelujah. Lord, I don't do life, I just Oi, Sauni, lo lot I take uma. And they all piss for I may prepare us. Ta pena tatou o le fale a fio ai le tatou tua. Ele na o le asa ai fa masani nei fia no fole atua ia te oi ai vai anga il fenga inga tuai fainga o le malu ele tau ngofie sau voi ta vita fai le malu aulo ai sau Yesu fai il fenga inga fo ai mai Yesu o tatou tino o le malu tau tala i apostolo o tatou tino o le malu o le atua. Lolo naui. Mana ia o le aulo o le malu o le atua. Sauma le loto aulo. So prepare us like sanctuaries that the presence of God dwells in us as we worship our God. Ia alalanga ia Iova le lalolangi uma. Ia outou au nātu ia Iova ma le fia. O maia outou i ona luma ma le alanga fia. Ia outou iloa o Iova o ia lava le atua. O ia na whaia i tātou. Ua whai ai i tātou mo ia. Alalanga le lalo langi uma. Ele na Israelu. Le lalo langi uma. Au wafo. Pe tu wha tangata esel tangata. O le atua na whai oe. Pe whatoa e lotu. Pe whatoa e whaolaina. Petele lotu fo I a lewa e urufale mai le neia sa tātou tele lotu. Po whea lava le I tuo le lalolangi o le nae te tangai mai ai ma e tāpua I whaatasi ma mātou. Oe o le tangata na whaia e le atua. So a whaila na whaia oe le atua. Ia e whaia lava e oe. Pei ona whaia oe le atua. So awe te tau ma le loto le fia. A whai te māsani na e alu wharisā ma le loto le fia. Yeah, this is the best time for you to hear the word of God. O a mena tupu ana po, just forget it. Whatea. Si ilo lima I le atua mai whai atu I le atua oe na e whai au. Ua o sau oe na e whai au. Hallelujah. Lela tā mai le pese lau whai pese. Sau ni uni ai lava oe
ona e alanga lea. Ele lei lea tua. Even though, whatever situation you're facing today, si alo lima i lea tua, mai whaitu lea tua na e whaia. O te vivi fo i male fia fia i ate. Na vai lea, mai lea tala lea tua i tula. E polo inga na mua mua, mai o lea tua na te taui. Hallelujah. O te bibi a te oe, o mana e whai au. E matautia, ma ofo te oh
Worship Jesus. Worship Jesus. The King of Kings and the Lord of Lords. His name is Jesus. Open your heart. Worship Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Yes, Lord Jesus. Baptize. Hallelujah. Lift up your hands. My pese tua ile tua sili oe. Sili oe. Leali.
te masani tapua i le tua. Pese atu le pese fou. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy Spirit. Wonderful Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. After Jesus. Oh, hallelujah. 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 Wonderful Jesus. Hallelujah. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving
O tātou iai le mamalu o le atua i le tapua inga. Ai ai sou manao. Stasi talo ai. Ana ia le manola nei. Whailo atu. Stasi o manao mia le talo. Ana e talo lea mo le nā tangata wha mole mole. Tele i o tangata no mana o mia le talo. Whailo ane i lau talo le suafa lea o Darlene Went sa vainaya. Darlene Went sa vainaya. Mana o mia lau talo. Wala isi tonga fiti al whale mai. Mai ane wa tele ina. A whaina i tina ma tamaitai. O le cancer. Darlene Went sa vainaya. Can you mention that name in your prayers? Only God can do it. Only God can heal. For nothing is impossible with God. Vai mai le tala, wala isa tonga fiti. Even doctors, they can't do it. Our God can do it. Hallelujah. Le whawhitai le i le atua i lana whamalolonga. Tai le atua le tali ana i lau talo. Au e whaasanga tau i se oti. Tua tu le mana o le atua. I always say this to our church, as long as we live, we fight. Don't give up. Taylor, e umane, wa fau ele atua tatou tatalo. Wa fau ele atua o tatou loto fasanga ile atua. Taimi whaingata, taimi hoti. Tui luma o le atua, fau ele atua lo taimi maia. Hallelujah. Mele fionga le tua woti le atali o tavita. Ai tui lunga tavita. Alu wha malu. Teu lona ofu. Sau ai. Me wa te i tangata. Ai mai tangata i a tavita. Na mai nei lo atali. Na e ana pongi, na e le ai, na e le inu, na e whaanoa noa. Ale woti awa e fia fia. Mana ia i o tala le tangata e masani le atua. E le to e sau. A o au te halu i ai le mea lai alatu i ai.
Hallelujah. After Yesu nei tai au. Ele fo I fua la mātou vala au wa o lo so I fua oi. Ale mele mātou te o lai. Tai tamai lau upu. Tai lau tuspa ia. Am tala pe ia te mātou leo langa fou o tangata. E matau ia te oi. Tai lau wha malolonga. Darling, wen savainaya. Lato umana. Vala au atuai lau e kalesia. Tai oe lava Yesu o le tatalo. O le tali. Oe lava keriso o le tali. O mātou tatalo. Tai lau wha malolonga lau mātutua. Ia o Yesu. Ia watu leo stato pati fia fia I lea tua. Hallelujah. Ya, lela tal pese lau fai pese. Ya, ona e fatalofa lea foi lau tua oi mai fa manuia iai. Ya, ona sauni foi leo tatou e fa longolongo I lea fionga lea tua. To
Alang vatasi amene. Tātou walala mai lalo whaatai. Ia wa mua mei matau tu sā. O le vi inga lava lea o le tātou tua. Tātou mafuta foi mali. Au whai ngā luenga tofi a le atua. O le maola, LEM. I ia le ali. Tai lau tau talo mai le tātou kālesia. Mo le whonotanga ua mawai atu. Tātou te savali lava I luma. Ma teu wina lava lo tātou leala mo le ali. Ona iai taimi lelei. Taimi fo'iwa. Le fitau. Al fina ngalo le atua ia teu o tātou wala. Mo le ali. O le talo fo ia lau matutua. I ia le ali. Ia fia lava e. Mai tau atu loutou soifua malolo ina le tino. E le nganga. Usa malo a fo ima tapua I fatasi. Le Yesu. Ta te le masani ana le Yesu e te le sumai matala mai o au. O le tātou ai ngale nei. E o lava le whanau. Hope you'll enjoy your worship. Malo atu ai mai. Vi ia le li o te atu. Na fo I mena. Saunia matapena mo le nava iaso utona iatu. Fono fo ia lau whainga luenga. Vi ia le atua. Pasi atu le nava enga. Ia le fo tua I mai isi mea. Na nei le tātou family service. Mo le tina ia lili. Ia le atua. Ia mele lei. Ma nai ia le tapenanga le aso lili. Fai mai o ia e alu le aso e alu ai. Fai poiponga. Lea na uma le fai poiponga meliama. Ia le waluatu le fai poiponga lili. Mo whanau tapena le lei. E alu fo le taimi le lei. Oso le taimi sao. O tātou uma. Oso la tātou te tangitu. Oso nei. O le malama o keriso. O tātou fia. Ai sea. Langa fo I manino ale. Le langi e alu I ai tātou. Mai e le whaia I nei mau tātou nu moni. Te le whai atu e. Au aile whaatau a sau ta amale fau. Whaatau. A le whao ngaina. A mai maau. A le manai ia. O a mea uma whape e tau te hoi lunga manitanga tupe. A pau ale mea ia I loa whai. Le tanga tupe. Ia e alua I lunga. I le uma lau tanga tupe. Vi ia le atua. Tātou whailaunga li nei taeao. O le taitai o Australia. Na nei la tātou family service. Ia ma taeao le tātou funeral service. O le whaiwheau o le taitai o Samoa. E saunia le launga taeao. O tātou uma. Tau te launga uma na nei. I le aso lili. Ia le la tal pese. O na tuu I na atua I le I le sunga I whawhea ngainga. Sau suma I fo ia whetu san whatalo whawhapete le. Whamanuia le atua I le upo le atua. Ono Yesu. Tas tātou pese. Ina tule. Sunga lua piti whanua. O le fionga le atua. Tai. Just wanna speak the name of Jesus over
Jesus, till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. Oh, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. Oh, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. No suafa e mamana. No suafa e mamana. Me fama lolona. Eia leola. Saloya oloma lolosi. Le sulu ile bonisa. E mube se afi. Langa Yesu mai maunga. Yesu iala tetele. O lesu afale solai le fili mana au. Yesu malo ahina. Tau tau lo paia. Yesu. Yesu mai maunga. Yesu iala tetele. Yesu afale solai le fili mana. Yesu malo aina. Tau tau lo paia. Yesu. Alanga Yesu mai maunga. Yesu iala tetele. Yesu afale solai le fili mana. Yesu malo aina. Tau tau lo paia. Yesu. Come on, church, let's shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Over our family. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Thank you, Jesus. Speak to us, oh Lord. Let us hear your voice. To heal our souls.
bless our life by knowing your word, oh Lord. Whetalai mai oe I le nei tae au. Nei amato langona lo whetalai mai. Ia manuia o mato wanganga. I lau upumoni I lau mato wali. Wha manuia le whafonga lau e kalesia. So se loto e whalongo I langona lo whetalai mai. Wha manuia fo'i le me whainga luenga. Ei lo a ao matau tia no matau atua. Ina ia iu ia te oele vi inga o malama. I lo suafa Yesu. Amene, ma amene. Ia, whaftai, ia, pastor mone. Ngā luenga. Ni ia le li il nei tai au. Whata lofa atu I le a inga o le atua. Ia, whanau o Yesu. Ia, nai tatu matua. Apostle Cookie. Ia, mai se fo I le tina. Ia, lupe, aloali. Ia alpa ia lau whainga luenga. Ia male maave se ese o le tatu a inga I nei tai au. Langona lava le whamaulalo I luma o le atua. Ia e tusa ma amanoa le lei. Ia o mawhai fo'i ona pule ai o tātou mātua. E maua le avanoa e tula I atua I ma au nei ala I le fionga le atua. Ia tele o whamanianga o nei vai aso. Nga lei o le atua ia lea ua tātou to e pota fo'i. Ia Vanoa le lei e whaalongo ai le fionga pa ia le atua malana upu. Ia wā lava le tā pena ina o I tātou mo le savalinga. Ia nā lai so elau tusi I le salamo mua mata tu ai le. Salamo le na o le ono lava ia foi upu nei ai. Whai lan tātou whai tau whatasi ai pe a whai e maua lau tusi. Wanai pupu ia tātou whai tau whatasi I ia. Amu ia le tangata I le savali I le filifilinga ai a mio leanga. E le tu fo'i le ala o e anga sala. E le nofo fo'i le nofoa o e tau emu. Ai nau o ia I le tū la fono a Jehova. E mā fau fo'i o ia I lana tū la fono I le au a toa ma le pō. O ia fo'i e whapei o le la au e watutoi ta whatawhaane o vai tafi. E fua mai o na fua I o na lava tau. E leto ulu fo'i o na lau. E manu ia fo'i mea umana te whaia. E le whapea o ea mi o leanga. Ai pei o puti o saito I la tau ua le lea I le matangi. O le mea lea e le tutu wai o ea mi o leanga I le whamasinonga. E le tutu fo'i tangata ngasala I le whapotonga o ea mi o tono. A wae si la fia e Jehova ala o ea mi o tono. Ai whano lava le ala o ea mi o leanga. Kalatia lam ta upo e 5 o le whai upo e 10 ma le 10 Walava na whai upo te whai tau atua. O te whai atu ia o tau sāwa wali I la leanganga.
Ona le whaia lea e o tau o tu ina nau o le tino. A wā o le tino, ua tu ina nau lea e te te atu i le anganga. Ua tu ina nau fo i le anganga e te te atu i le tino. Ua whete e nai fo i ia mea. O le mea lea tau te le whaiai mea tau te loto i ai. Ole o Tavita, na perafeta ina mai, e ala mai ai le Mesia. O ala o Tavita, se ia tau ia Solomona. O lo faata mai ai i le tino. Le whaolatanga a Iesu. E le aise tupu e siri i lo Tavita, tusa ma le fionga le atua. E o foi a Solomona. O lo whaatusa i ai le Mesia, na o ke riso lava e sili atu. O le salamo le a Tavita, o lo tautala i tangata e lua. O te whaaupuina la, o le tangata whaleanganga, ma le tangata whaletino. E mua le tino, muni mai whaleanganga. A o a fionga o malawa le atua. O a fionga whaleanganga. E iaila le tala le tuspa ia e whai mai. O le tusi e whasioti. A o le anganga. E whaola. Lea lai whamatala mai e Tavita i tangata i e lua. Whai mai amu ia le tangata e le savali i filifilinga e amioleanga. E le tu fo i ala o e angasala. E le nofo fo i le nofoa o e tauemu. Ae nau o ia i le tu la fono a Iova. E mā fau fo i o ia i lana tu la fono i le ao a toa malipo. Amen. O lo wha matala mai ai i whai mai. O le amu ia lea pei, o lai lo atu lei unga. Ma le taunu unga, o le tangata na te whaia mea ia. It's a lifestyle of a blessed person. Po le tangata o le manuia. E le tu, e le nofo, e le savali. Ameni. O le soifua e ola ai le tangata whaleanganga. E i loa atu ai le whamanuianga o lai tātia mai tua. Ameni. Ai whai mai, e le whapena o e amioleanga. Lona winga. E manuia le tangata amio atua. Po le tangata whaleanganga. Ai whano le tangata amioleanga. Hallelujah. The natural man, o le tangata o le tino, tangata na tele iloa le atua, we all born sin, fall short. Amen. O le tangata whaleanganga, o le tangata ua whanau for winner, ua toe whanau for winner, reborn, or born again. Ai eila ma le tangata e tau o le carnal man. O le tangata wana i loa le atua, ai ola i le tino. E ola e taita ina e tu ina nau o le tino.
E lea whaina la le tangata whaale natura. Na te le iloa le atua. Ai o le atua, i lona whina ngalo tūtoa tasi, e mana o i alawea ina le tangata lea. Na tātou ui mai ai ai. O le ala le nā o le wha o le tanga. The Bible always speaks about redemption. O le loto le nā o le atua. Ia wha o la ina le tangata. Ia lawea ina le tangata. Amen. A wai te oto le tangata I le tunga mau. E ui a o lai whealu ai. A o la wai lalo le tunga mau. I le sila mai o le atua. Amen. O le ala le nā o le whaolatanga le atua na tuua ele mamalu. Ai sau fio mai le atua. E le ngata o le lalolangi. A o lalo ifo o le lalolangi. Ina ia lavea e le tangata. Amen. So le winga lau whamatalanga I nei tae au. Ina ia toe whamanatu ia te oe. E ese le manuia o le meo le tangata e savali I la le anganga. O le whina ngalo fo I lea o le atua. Ia si itia le laasanga ma le o le ola ina ia tātou I loa atu manuia o le atua I la le anganga. Le anga o le tala lea, o le tala lea no whai atu ai. E mawhaina e whai tau I le paka, I le salamo mua lea. No matter how many times you read about this, but e te alua I le ola e whaavau. I mean, e te alua I se ori. Pe a whai e te le maua, e te le iloa atu le mea whaaleanganga. Ina ia mawhai ona e savali ai, ma e ola ina le whinangalo le nao le atua. O oe o le tangata whaaleanganga. We all came through the rebirth. O le toe whanau fo wina o le tangata I la le anganga. Tātou uma o tangata o le tino. Amen. Na tātou o mai wa tātou, o le winga tala voi lea. We can be Christians. Ai te alua I se ota. Ai o le mea leo te tau mawhai e watu. E ese le mea tau o le kerisiano. Ese le mea tau o le kerisiano. Toe whanau fo wina. O le kerisiano la le nā. O le tangata wha lea nganga le nā. Amen. O le tangata na te iloa atu mea wha lea nganga. O le tangata na te talia ina mea wha lea nganga. Po le upo le atua. Amen. Whai maile tala al salamo lea. Ia e mawhai, e malama tātou le tangata whaletino. Ia pēa tātou whai tau longa winga. Ole o langa e ola ina e le tangata. Amen. Ai awane I ngata I nā lauwa ai. Ai ia e loa atu le mea whaaleanganga. Ina ia si tia le tū langa e te ola ina ai ma e manuia ai. Amen. I lo wola ina o le upua le atua. I la le angaka. Amen. Ai maile o ia foi e pei o le la au e toto I tawhatafa o vai tafe e fua mai o na fua I o na lavatau e leto ulu foi o na lau. So le whamatala maile la au e whaatusa I ai le tangata. Amen. Le tangata whaaleanganga. Le tangata miotua. Amen. Ai le mawhai pe ma lia fo I le saunonga le taitai fo I le al te ma fo I le. No, o le me whaletino.
Ai o lai wha matala mai ai le mea wha leanganga. Amen. O le masani le na Yesu a whaitau le salamo. O a mine mātaio i whata oto a Yesu. E le malamalama ai le motu o tangata. E o oa i ona so. E le malamalama ai. Ai aila le taimi ia ua uma le tala a Yesu. O na tango lea au mailo na au so o i se au tafa fo i lele. Ma wha matala i ai le winga o le whata oto. Amen. Ina ia malamalama i la tau i le winga o le whata oto. E te tau foi o a fionga uma lea tua. Ia e whaingata na tātou malamalama ai. Pe a whai e le wha lea nganga o tātou tangata. Amen. Hallelujah. Leanga, all scriptures are spiritual. Amen. O e mawhaila na e whaitau i le upu lea tusi mai. Ai a e le iloa le winga moni ma le mea wha lea nganga. E whaingatana e sa vali ai. Whapea oe o leke wa ai. I le la au lai, ma o na lau, ma o na la, amen. But a e le maua le whaalinga le nā, o le mea whaaleanganga. E te ola i na ai, le whinangalo le atua. Amen. E supa sapa ale mea, Hallelujah. Lea lai whai mai le tala lea, i le tusio, I le kaltia lea le mta upo e lima. O lo tau tala i mea wha lea nganga. Amen. O lo tau tala i le wheteena inga o le tangata i le tino. Ia ma le tangata wha lea nganga. Amen. Leanga o upu ia tau tala i ei whai mai o le tangata o le tino e tu ina nau i mea wha le tino. Amen. The fleshly desire or passion o le tangata lea i le tino. E alu alonga ia mawhau i meo le tino. Amen. Hallelujah. Ai vanga nā la ua avea o e matangata wha lea nganga. O na sui loa la ia lea. O mana onga, mautu ina naunga, e te whana nau i lea fionga lea tua, e te whana nau i mea wha lea nganga. Awafo i le oe o se tangata wha le tino, o oe o le tangata wha lea nganga. But there's a big problem i le lotu, i le taimi le nei. It's a big problem. Big problem i le lotu. A lot of people are born again. Hallelujah. But they still have that desire in the flesh. Lai lavai tu ina nau i meo le tino. E lei fully convicted. Matu i natu i le atua. O tala fai mai ia, nai tau taletu se konito nai fai mai. O mea le vai e le mata. O mea le i whalongo i te linga. O mea le i o i le loto. Mea ia wa saunia e le atua. Mo e alo lofa i a te ia. O le whamatalanga la le nā o le upua lofa i le atua. Kusa o le reward le nā. O le savalinga lea ua e savali la lea nganga. Amen. E tau i mai o e le atua i mea lai wha polo polo e le atua. Amen. Se i e whaia le mea le tau o le alofa i le atua. Loving God comes with obedience. Comes with surrender. E sau male loto o siusistai, o le alofa le na i le atua. Amen. Lo loto atoa, lo wanganga atoa, lo malosi atoa, lo ngawinga, ia whaali liuina uma lo tangata atoa. E surrender i le upua le atua. Amen. Inga ia mawhai o ngā. E le kai makala mai wha manguianga le atua.
pe a fai e sila mai le atua e kasi ale mela ke alo whakua ia ia e o tala Yesu au ai ke manga o mai ake au inga ia e maua se mea amen aleluia e mana o le atua ina ia e manguia ala ke whalua ila lunge o le manguia le ngā e o atu lava i le ola e whaavavau la ke manguia ai le anga o le tangata whaaleanga te lo manuia fo i le tātou ole o ngā totonu le nei po le whaululunga le nei o le tātou ngā luenga and I'm so blessed to see i le whaululunga o le tātou ngā luenga mo tātou mātua i lo la nau i le mea lea ina ia ola tangata i le upua le atua amen o te tautala fo ia uia o se mea o whaamanuia ai le atua ina ia o tau mawhai fo ia uia ina ia o savali le savalinga lea amen tele mea ua o ilo o lau tala le whai mai le taimi na vea ia o mawhai fe au se i o i le taimi leo iai nei I can see the change in my life. I can see the growth in me as a spiritual person. E le wha pēa e o komeki anga se laupa se nge pēa. But as you grow i aso uma. Amen. I taimi uma. Hallelujah. E ke ngofua ia oe ma koe asiaki oe ke mi uma. But I see the difference in me. Amen. E mangui ai lava lo loto ia. Amen. E loa le matau ainga. E no au e leos tangata tautal so. Amen. Ai ua o la ngona fo i le mea lea e tautal so o le tama. O le file mu o le antua. Amen. E le ai se isi mea e mawhaina e sulu ia il temi o pua ngā mawhainga tāmwha whawhita uli o leo langa. Amen. Wanga nā le file mu o le atua. Amen. E o ai tamaia na mulimuli a Yesu. E ke kea ma Yesu la e le imama uma e le ato toa uma le lo lato wola fale nganga. Amen. But ua uma nga fola ia Yesu le manguia lea. E manguia ai le tangata fale nganga. Peace be with you. Amen. So lea lai ua tātou savavali i le iunga o taimi whainga tā, ma taimi ia ua oi manguia le lokto foi pe akil tiro mai. E uma le whai poiponga oso le maliu umi. E lei whapea, le whakua kasir kai mi lea. Ua whaisi umi o le savalinga lea. A ke wa ai mai le kamo mo e o tangata, ma le ngā lulu e whaatasi o tangata. It really blessed my heart. And I know they are growing in the spirit. Langa le ai se malosi o le tino e mawhai e o ngā lue ina le ngā luenga le atua e tusa ma le teita inga. Au tātou mātua. Ai tō ale pū lou foi lea. Ma o whawhetai le atua. E le aisi singa ke suia lou whina ngalo ma lou loto. Amen. Se ilonga e ngā wai atoa o e tuwina atoa o e i le atua. Ma e muli le awhionga le atua. O ngā iloa aku leo le mea wha nganga le nā ua tupu i tutonu i ate oi. Amen. E whai oi ma wha manguianga. Whai oi ma wha manguianga i les tangata. Whai mo kusa pia ma mau mātou i Australia i a po sa moa foi. Ai loa mai le mea lea tupu i. Kire o mai wha manguianga i o mātou loto. And
e uplifta i le ola au auna o le tangata. Amen. E whai pēr, e whai atiti. E le umamanuia o le atua. Amen. Hallelujah. Oi. Go. O le ngā luenga, te lo, a e le whaleanganga, e ke le langonga le mea tau o le laveai. Amen. E le eise loko laveai a ke oi. Ngā alo whai kio. Amen. O le saua o lea whai le tala. Amen. You always look outside. You cannot see through. Amen. E ke le i loa atu le whaamanguyanga lai tu o le mea leanga ngā kirki loko iai. Amen. A o le anganga o le atua, o le whaia o oi matangata wha le anganga. E mangingo ai lau wa ai i le mea whaamanguyanga lai lilo atu i tu atu o le mea leanga le te wa ai mai ai. Amen. E whainga kāwho i lai ake oe nga e loa le ngā luenga e whina ngalo i lea tua e whai i lea tangata ma lea tangata because you always look at the outside. Amen. E o fo i le whainga tāo se mea. Amen. E ke fo i lava i lau kirkiloa ko whainga kān mea. Amen. But o olu tangata whaleanganga. You always a positive lava lo loto ma lo langona. E yaile awala e whai ai. Your God is greater. Your God is bigger than any mountain. Hallelujah. E le ai se maunga e le mawhai ona fulisia i lau ai pe a whai o oi o le tangata whaleanganga. Tangata e ola i le upu a le atua. Amen. E lewa pe o ko meki lo whaleanganga Langa o le kala lea amu ia le tangata e le savali. Amen. Longa winga. It's your lifestyle. Day by day. Amen. E ke le savali i ala o e angasala. Ai ke savali i le upu o le atua. E ke savali i tu la fono o le atua. I sala elu. O le whakaika inga le ngā. Le anga o le whengainga lea. Amen. O le whengainga i le whaamaoni ma le pule to tasi a le atua. Nga ia whiriwhiri ai Israel. But within that, o le, i le whengainga le na. Amen. O le kele i o kulafo. Ongo se laus furkolu kulafongo. Amen. Na ko ia Israel. La ko ke kausia ai le va lea ma le atua. Amen. Peika yange. Kai mi umalava. E savali, e io e mai se la elu. La mako faya. Alua luava kunga ia ua. Ua break for ile. Because e whau au pea, whafou e le atua, ia koe palasi foi. Koe whafou, koe palasi. Amen. So, e le aimba se si mawhai o ngā savalia makausia tu la fono ia. Amen. Moral laws and sacrificial laws. O mea uma ia, e le ai kako uma, e le ai sisi o kako uma, whai ngā savalia ku la fono. Amen. Hallelujah. When we break one law, we break everything. We break all. Amen. O soli tu la fono i tātou. Ai ese lalfa whakai i lea tua. Ina ua pa ule tangata. Nga koe fola i e lea tua le whaola tanga. Mō tātou. Mō tangata uma. Amen. Lea langa fola mai i a kāwika. O le ainga o kāwika, o se o le whaangau o kāwika. Ia, amen.
ngā ke au mai whaoltanga. Lea laifo I kau kala tā vita ia from his experience. Amen. O le mafutanga wawanalata ma lea tua. Amen. Ngā ke iloa whaamatala mai I ana lava upu. Amen. O mea e tuuina I lea nganga ilona loto. E whaamatala mai ai langa o kala lea Paulo e whai I le kalesia ngā I konito. Whai mai. Ngō usau, o kele isau ma se mea wha lea nganga I a te o tau. Amen. O kere kaukala aku I a te o tau wha lea nganga. Ai wha le tino. Amen. Ma wako le whangususu I a te o tau, ma wha susu o tau I le upu lea. Amen. Inga ia o kou sawa vali ai. Ma whai o tau matangata watua. Peitai. Lea a kou kele wha le tino lava. Amen. E ila tangata tātou leo langa le nei. E ai e whaalongo lava I le upu I le aso whaalongo I le upu I taimi uma. But they never grow. Amen. Le foi lai foi mai ia paula tu le mata upu mua lea. Amen. Ai la atu I le wha atuanga means to be matured. Hallelujah. I le upu le atua. Amen. So, as a mele tua le loto fo I sia matonga luenga I o. Pe I whai mai le tua, you need to deal with individuals. A wafo I le ko kere whapeo, I ale makoloku. But every person has an issue. Nga sau mai mai kua. Amen. Ale mawhai lai, ale iloa ko le whaiwhi au, le me whale nganga lai, e whale kongu o tangata. Amen. I le whale tonu lai tangata. E whainga kāwho I o ngā diol, le whawhi kaur ke vai akua, e whai akua le kala, mao koe sa wā ore me kas, vai akua le kala, e vai akua ele ia se suinga. Unless, ua e whasanga le lei I le tangata, I le nganga, e mai e tatalo I le atua, ina ia whailoa mai ia te oe. Le whaapongai o le melea. But every problem o longa kali lea, ne whai mai so o el tatu tama. O longa kali o le me whaleanganga. Amen. Ai a le whaleanganga la le whai whea au. Ia e whai ngā kāwhoinga e o mai aka ngaka o mea kasi o mai koe o le mea kasi, mai koe o le mea kasi. But esel tā ua whai mai. Ia o kou sawa vali I lale anganga. Walk in the spirit. A e sa vali le anganga. Wa iai le avangoa e le mawhai ei o ngā e whaia me o le tino. Amen. Wa e ka ofi I le tuina nau o le tino. If you keep on walking in the spirit. Hallelujah. O te whai atu ia o tau sawa vali la leanganga, ona le whaia lea o tau o tuina nau o le tino. A wā o le tino e tuina nau te atu I leanganga. O tuina nau fo I leanganga e te atu I le tino. Ua whete e nai mea ia. Amen. Hallelujah. O le melea, tau te le whai ei mea tau te loto I ai. Ai a whai e taita ina o tau leanganga, ua le nofo o tau le tau la fono. See? Whike ngai mea iei kokongu ia kākou because we are the flesh. Amen. But olo kākou ka lea inga o Yesu e whai mā li ma whaola I lo tātou ola, ma tātou ta lea I nala na upu, ma tātou ola ai, ma tātou sawa vali ai. O I ngā sui ai o tātou ola ngai whai matangata wha leanganga. Amen. E ma whai I ngā onga e ke e aku, I mea mga o ele tino. Amen. Hallelujah. Ia, o lea kau ke kingo e le whai ngō whia sa walinga lina. Langa le tātou tino. Amen. Hallelujah. A whapela o lai whai ngō whia ia te oe. Ia, amu ia oe. But challenge every day. Hallelujah. Ke lelu I kau I kaimi umalawa kako ke sa wawali ai I la leanganga ma le whina ngalo o le atua. Ua loi ele o le mea lea e whai mai ia le kala kuspa ia. E le mawhainga ngā kia
oe le tangata o le anganga, ai ke savali le kingo. Ai sea, e fua mai ake oe fua o le tino, I lau savalinga. Amen. If you walk in the flesh, you will bear fruit of the flesh. Amen. E le mawhainga lilo. Amen. Le mawhainga lilo. E loa oe I fua te fua ina mai. Amen. Awha pēr, o laike ai ua. Amen. Longa winga, ngā kele I whaalea ngā lava. Hallelujah. Awha pēr laike ko mumua ma e loto leanga I mea isi lai whai. You are still in the flesh. Amen. E mga o mia langa ua leva ngako whaolainga. Leva ngako whaolainga. Alfesidi. Ua e whalenga. Amen. E loa lai le fua o le mea ki se vali ai. Hallelujah. Ia mai sau pati mo Yesu. Hallelujah. Oi loa tino fo inga luenga le tino. O mea whapene, ia lea lau a lau mai I mea ia. O ke rei loa awa lea lau aku, ai ke mawhau a oe. Po e maua I mea ia. Hallelujah. Muli lua whaitaanga mio leanga mata itu, o le ifo I tupua, whaitonga fiti whatau la itu. Hallelujah. Po whaiangi au fofo whakau la iku ma. O le feita ngai, o le fe misai, o le losi vale. O mea la ia kau le iloa. Amen. Ai a fua mai te tonu o le loto lai. Amen. Lai le isuia. Amen. Hallelujah. E a e fia wha misa I lo uso e. Amen. E a maka mai al kou whane. Matau o le whasi o tangata o le o nanga o le po ula, ma me whapena, ia o te mua I tau atu nei ia te outou. Pei ona o whai atu ana mua. O e whaia me whapena, e le whai mō lātou. Hallelujah! Hallelujah! E le whai le mālo le atua mō lātou tofi. Amen. Hallelujah. Ke fia fai kofi ni malo le atua. Ke fia fai kofi ni malo ki apono. You have to make a choice now. Amen. Ai sea, ua laka mai le li. Amen. O kai mi o le kapenga lama o le tangata. Re-evaluate yourself. Amen. Koe wa ai lava oi ia te oi malau sa valinga. Po o yaingi mea fo I lea o whale kong. Yeah, the time is now. E koe whale lei masaungi. A met ka langa le kusi o mātai o. Nai whai mai e. Ia lua le lei malo uso a o lua I le ala. Amen. Hallelujah. Longa winga. Now is the time e whai whale lei e le lua. O isi tangata. E le si... Asiteine langa laki o makolo. Nga ua maliu o mātua. Ai te ua maliu neilon tina. Ai atu I ta maiti o na cousins. E atu I nei New Zealand. Whaile maliu o tina. Le intangata mātua na watu. Ai whai atu I teine. Ai whai mai. E le I alo tina mao na uso. Oi. Ka lo whai. O re kai mire ngei, e ke uai mea uma, hei le sau Yesu. Amene. Auanga I e ngofo ai ka lafu I se tangata. Amene. Maybe ele o ngi kupe. Amene. Halo loko, you are bitter. Amene. Unforgiveness. Hallelujah. A whaira o kanga ka whanenganga. You should not carry on those stuff. Amen. E le mawhainga e kau ave inga pēr mea ia I lo soifua.
A saula Yesu o lo hamo anga o maumea. Aleluia. A laua umanga whai mai Yesu. Au mai lau avenga ia te au. Wa le vanga whai mai e Yesu. Amen. A la ele I whai a. Ngā ke whia moa moa avenga ia. Amen. Whai mai Yesu. Au mai lau avenga mamafa a e lai lo o vai a kui lau ki ngā hinga I lau avenga la e oki. Au mai a kia wai a vatu la ua mo ia oe. Amen. Au wai a e mā la ua mo. E ave ngō fie. Hallelujah. Why took so long for you? E ko aku ai lau avenga ia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. So e whamanguia lava le loto lea I leanga o le savalinga. E whainga tāna whai. Ina ua alofa mai lea tua I le lalolaki. Nga ia awina mai ailo nā tali I pele e tō tasi. Ai mai tala tuspa ia o le wha. A toanga o tausanga. Ua awina mai ailo nā lo. Amene. Whanau mai le whawhine lai nofo I tū la whono. Amen. Hallelujah. Lea lau sau Yesu ua umaona I aile perefetanga lea Isaia lea I le ono sfolma le tasi ua I lo ulunga lea nganga o lea tua. E wha sa oloko ai le kawheanga, e wha malolo ai mai, e wha sa vavali ai pipili mea umana. Amen. Leanga wa ai I aile au so. Ai ua ngā ala alu Yesu ai whai mai e au ngālo o walu ese. A o le alu ese e le sau le nganga pa ia, e le au wina mai le nganga o le fesoa soani ia te oto. So, leo wakako whai kau kuspa ia I le upua le atua, amene, o le kala ka vika whai mai, ia nofo maula ua fionga I lau loto, inga ia auwangi e wanga sala ia te oe. Amen. Lea lau whai mai Yesu o umanga awa o le au soo ma whai ai. Lea lau walu ai sau le tasi feso soani. Amen. O le feso soangi lea ka ua mea lua ngai whai mai ngā ke whai loa mai le upomoni na te wha manatu mai le upomoni. A whai lai le ingofo ia oe ia I tātou le upu lea lea tua. Ia o le angei le mea o le awha mangako mai ia nganga pa ia. Pe a whai e ese upu ia I kokongo kako loko. Amene. A wae ling e alanga whai mai Yesu o le upu moni. Langa ia isi upu pepelo. Amene. A o le upu moni le manao Yesu ia nofo I tutono ia tusi le papa ano lou loto. Amene. Inga ia ngā whai mai lea ia o kou sava vali lea nganga. E sa vali lea nganga, I le taita inga lea nganga pa ia peng whai mai le Roma. Aleluia, o whanau lea tua e taita I lea nganga. E sa vali lai lea nganga, a e wha manatu mai. E wha ailoa mai e lea nganga pa ia le upu moni. To e wha manatu mai ia I tātou. Le upu lea e nofo I tutonu ia I tātou. Amen. So se alu, mea lai ke alu iai whai mai Yesu, aua ke papole I se upu e te tautala atu iai. Aisea, the Spirit will remind you the word that is within you. Hallelujah. O le tangata whaaleangangal na. Amen. Hallelujah. So se mea lava e oso e aile mea marwhawhi kauli mea leka ukwhewa iai. Isi lavanga. Quotat koe leanganga ia te oele le tali o le whawhi tauli. We overhear a lot of problems every day. But a prompt kako e leanganga. Get into that. Aisea, e mga mia. Le me whaaleanganga. Amen. That's a saving grace of God. Mō tangata umalawa. O langa upu lea ua. Ta tala mai mō tātou. Amen. Ia Yesu. Ya. Aluma. Toi mawhau ati. Mawhau lo loto iai. I lau savalinga maleali. O re kalile ngā
o meo whawhikauri umanga ke whasanga a umang kule ia kule si mei o ai o so mai le si mea, kule ia kule si mei o ai o so mai le si mei o. Then you look again and see, po le ale mea lai, o whanau le atua, e taita ina e le atua, la kau ke maua le fi le mu o lo lato atua, e leo ina ai ia so uma. Amanuia le atua i lo fina ngalo e nei tai, na suafo Yesu. Hallelujah. Ana ile fionga le atua mo tātou nei tai au. A fia i le fionga le atua. E ma fau fo iai. When you delight in His word, you love to meditate His word. Ana ia te lele me mai lo na peilo leo tātou o lea. Ala meo le la au ai o lai. Fua. Lona winga o lo wola I manuia. Ele uma. Ia, pai ala utala e masanil tātou lotu I nei. Ia le whapela o nao, le te lotu I nei. Au le winga la utala, vui lea e. A lotu tangata I nei le headquarters. Ia tutu au maso. Wa na nei foi vele puti. A Toyota foi sisi talatai au. Toi foi le si puti. Matalato talatai au. Never pele oka. Tate mativa I le nei mea. Delights in His word. Fia nei le upu. Tai o e le atua I tafa e te ola ne. Pei o le la au vo I lea e fua. E ana ana na ufai atu. O le tele I o au moli mau. Nei meo le olanga Cristiano. That's why I love be a Christian. Langai, ola man mativa. Mana tua le asona la ua te whai poipo. Lo le whai poiponga, tango loa kukila na ato. Tonu lanta avale. Halu lo le. Aolo man no foi oile. Ta futa ule mea. Le flat, na, le flat. Le aise moenga. Le aise no foa, le aise lau. Si langa lava me manai. Te loe na o whaola ina lo. O wha mai lolo o mawhau. Tua leva na unofo ma le tusi pa ia. Ai o te le tango ai whai tau. O au lau te whai tau lau tu spaia, malingi o loi mata. Wau vai atu, wa mata o na sau le upo le atu o I te tonu I atea. Wa mata I ona o te le alu foi le mata la I atu I sesi. O tau tala I a uia. So, before I preach to you the message or the gospel, fia uia, memu ai uia. Malo ulei loa. O taimi umau te fia I le fionga le atua, ma o meditating le fionga le atua. At the same time, lai avea ue le atua, I le vai, e fua, tupu ai.
Wo fia ia la I le fionga le atua. I le whapeo. Au ele suea sa ulau. Mena tu sa pule laa, ta I wha, ta I lima, ta I ono a ulaunga. Au ulaunga e li whapea na o mai se mea. I meditate the word into myself. Because mo o wi loa, o lai o te fia I le fionga le atua. Awa tai au. O vetu, o tai atua I malo waina. O loo atali ila le te rei ropo o lotu. Ai vai atu nei ai whaangau mai le ulo rivi. Le mata upu siri ala e nofo martamalo. A whai mai ana fesili. Oi, if you were so to spot, ia fesili al kamalo. O le winga la utala voi ni. As I read the word, as I meditate the word, I saw my son loves the word. O vai lau whanau la ko ke fia I le fionga le tu. A mai si motu le whaila o ngā sa. O lau whaia o ngā sa jessamine. I fia. I spend more of my time in the Bible. My kids saw me spend my time in the word. O ke le kauanga ua la ufanga we whai kau I la kuspaia. A o le tangata lawa o tātou le te tonu le whale mai o lo whafafonga mai. E te fia I le fionga le atua. E te tau tala oi le fionga le atua. E le sel tu spaia. Mai e tai ave o e pei o le la au I tafa o le vai e tafi. E fua mai o na lava tau. Le winga o le tala le nā. Any season, you will bear fruits. Pe tau I timunga, pe kau I a whā, pe kau I makangi. E fua lo lau. Lau tala, pe talitonu I e peke le karikongu I ai. Tu mau ala fionga le. Hallelujah. Melia. Awar tele lo taimin malala kapi. E ka I ol me ke maki vai. Awar ka I oi me ala lang. E ke maki vai. E umalo maso ya ko fo ya vai. Ai ata tai nei oe e le atua e pei o le la au tafa o le vai. Tupu fua, wafo I la au e fua, e makangi loko upu. A la au le fia I le upu a le atua. A le la au le tau tala ma memu a ia, ma fafanga e ia I le upu a le atua. A veto meye, tupu tatu wola fa leanga. Tatu te o tau atu le mena whaia le atua ia tatu. Not only what we know, but all the men fire ele atua ia tātou. I thank God for the word today. Eliam, fia I le fionga le atu. Ma fau I le fionga le atu. Na talitonu le, tai ia oe, o lo wainga, o lau whangau. E fua mai. Iona lava tau kusa ua pule le la au I season. Tau ko whekau kus baia. Tupu le la au, ua fua le la au. Iona lava tau. Ua pule ai le la au. Tau. Ua le pule le kau I la au. Ai pule le la au. Pe sau le kau e makiva, pule ala au. Pe sau le kau e wha, pule ala au. Hallelujah.
te fia fua on si ilo li mai le atu. Tu sa pele o fua, e fia fua e pe il fai mai el tu spa ia. Si ilo li mai le atu, mai fatu le atu. I want to believe your word. O te fia tali tonu I lau o fionga paia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Beyo se timu, beyo se timu eto ulumai e feinu ai faso maya tofu siai. Oh
Pai lau tau tinonga nei tae au whaafitai Yesu e te alofa i a te au. O lau upu mo au ia fia i ailo loto. Ia tau tala i ailo mutu. Ia mafau i ailo langona. Yesu Keriso e moni lau a fionga pa ia. E te toto ia te au e pei o le la au. O lo finangalo ia fua mai. So o se tau e fua le la au e te totoina. O au le nei mo oe Yesu. O au le nei mo oe i lau upu. Whawheta Yesu i lau alofa i a te au. O le aso le nei. O te talia oe Yesu i lo uolanga. O te talia lau upu mo au. Whawheta Yesu i le olafou. O te manuia i lau upu. Amene. Atila sau pati Luis. Hallelujah. Matula lau vi inga i le atua. Ai te le tu ua le nei fale. Vatu lau vi inga i le atua. Hallelujah. Wonderful Jesus. Thank God for your word. My delight is in your word. And I meditate your word. Hallelujah. Wonderful Lord. You alone is worthy. He alone is worthy to worship and adore the Lamb of God, victorious, our risen Lord. He purchased our redemption, our righteousness, and exalt the name of Jesus. He is worthy. Emmanuel, Satori for Let's
Tuina tu lau kale seo mau manuia. Mai e iate I mātou umala. Le manuia oe lo mātou tua e totas. O le lofa tu noa. O le alofa lea sili ese o loo ia keriso Yesu. O le mafutanga. Mafana malou nganga pa ia. Nei, se ia oi le whaavavau lava, atu wa langa whaatasi a mene, atu wa lala